khojok sakra jengni je nok nokong hamyarok ongoi tongmani tamorok nala khe parani bisingta heke tini je chobana hnai phalemani nang khoroksa nini thoro toise borok chobana hnai phaimani bo hairok nugui nang khakam kana mo toirok nugui Pulano media no hambai maro jara sarik jara ke jungno jara hamna mani bagai tam male Romanya di borok jotono kaisa jotoni bisi om hake huijagi tongi mano belai no dukho kosto biliman baikhe kalaija abunang belai no ani nogo ganawo buya ani bai no kalayo dam ne hinai bo agi hingange to bini sagro kisa hamda yange ka hamno tongmani nukhuro ge bin logi songbo thaithangka taibo bini sarai khonai ro bosi konsi kono ne yakare ma kabukha jang simani jora toi ge yakare kamani yagolo bosabote ko joto kaije ge yaksia gara ni thangmai ka ge haipan bo oro bumma bu pha yong song tongmani bagai oro bumma bu phanoro thari phaija bini bokharo kisa hamta yapano ge haike tongte yong song bo haino jara phake boro bo haino संसार no yakari ma thangbai kya sajo no yakari ma thanga bele khayo go bono nogoi tam male ang bele musungo agi ba ani je mansa ang sesta khainai kya nogni borok ngei bo tai yang kisem bisa ongkhoroi saimanai bo haibono a sesta nang puran bo khairi man liya ta khono manya kho nga nge bini nok bisas kyang nangjak manike tai kono asung nangjak ya bo yang Jessica pun kosto ke satheng jara wo Jessica pun bo aji oi satheng bini khorok bondora wati pante jara wo obono simi pun bono katire nani bagai abono ani bo kaisa mosung mani ma hai dokta bini nok nokong je keplarong tong wati rok phaje bo haje tongjak boi karono kaisa no bonabo dam nai sorok khairu dang ma hai lapsa no badnga no a lapsa bad kothor kalai puru ba palia ge bini thapa thupu joto jaga wati kalaijak gange bo alap sawana bisna chikon saje bo oi hawo hakin thoi tong jota bini mungrok khatamo bini mung gange bo tabo sana nayangai tongo singabo no sigang no sajak bo kisa mungrok sanani musungja ya borok bini kisa bokhrok abni bagai bo mung sana saya gange abo hakin ma bujilai sinai bion nungman bichite asal maham